Pau ditti, dei badalitti, catofui ditti, catofui, che bufui ciuma, che bufui ciuma, che bufui ma catofui, non è bella, dopo papà lo sta a mancio a tittino, non mi ci piace, vai la morgo, Che vede lui? Ma non ci piace? Che? Non ci piace? Ma non vede finne il mondo Sto canto è telecomandata Ma tu tocca a lui e ci fanno qua E dopo fu sta bene e poi non c'è la reciprocità Non ci piace È bella Non ci piace Non ci piace Ma non ci rimane Non ci piace Non ci piace Non ci piace Come la faccia Si fanno male Ma lo vuoi mandare o no? Tu cretina Ti manco ce l'ha rotta Eh, eh Scusa Ma non beca niente, ma che sa la capa? Ma che bello lucido che ti era Che bella O qui O qui Si Di bella, mamma E dove andai? Ma Sai cosa faccio? Ma ma non fa troppo Un colpo alla faccia Eh, non c'è qua Ma che bello? Eh Ma non ci fa troppo la faccia Eh, la faccia c'è la trova Eh si, ma dopo te la fai a mano Non ce la fai troppo Controlla la liberatore d'acqua Ma che bello? Chi è la carpella? Ehi Ma non ci fa troppo la faccia Ah ah Oh per la scocola Ecco qua Chi è la carpella? Ma che ti ha fatto mamma? O qua niente amore Sì, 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 ti ho fatto un palazzo. Sì, vieni a aspettare. Sì, sì, ti muore il grigio fino. Sì.